שלום עליכם. מיין נאמען איז רפאל גאלדוואסער. איך בין א שוישפילער. איך בין געבוירן געווארן אין בוענאס איירעס דעם צוואנציגסטן אפריל 1947. מיין טאטע האט געהייסן זישע. ער איז געבוירן געווארן אין פוילן. ער איז אנגעקומען אין ארגענטינע אין 1930. ער איז געווען אן אקטיאר. ער האט געפונען אין בוענאס איירעס א טעאטער וואו ער האט געקענט שפילן אין זיין שפראך, יידיש. דער איפט, ארגענטינער יידישער פאלקס-טעאטער. עס זענען געווען פינף טעאטערס דעמאלט אין בוענאס איירעס. פינף. און מיין טאטע איז געווען א שוישפילער אין איינע פון די טעאטערס. אין דער היים רעדט מען אידיש. מיט דער משפחה, מיט די חברים, מיט די שכנים. מען רעדט אידיש. מיין טאטע פלעגט ארויסגיין צען אדער האלב עלף אין אוונט זיך צו טרעפן מיט די חברים, טרינקען, עסן, שמועסן, און אזוי ווייטער. ווען מיר פארן מיטן אויטאבוס פלעגט דער טאטע מאכן לאכן די קליינע קינדער. אזוי געדענק איך אים, ווי א לץ, א קלאון. פון צייט צו צייט פלעגט ער מיך מיטנעמען אין טעאטער אריין. א שענער טעאטער געווען. ווען זישע גאלדוואסער קומט אריין אין פואיע, מענטשן באגריסן אים, ווי ביי זיך אינדערהיים איז ער. און איך גיי אריין מיט אים, אויך ביי מיר אזא געפיל. איך קוק ווי מיין טאטע גרימירט זיך, גייט ארויף אויף דער בינע, מאכט לאכן דעם פובליקום, און איך בין א טייל פון אט דער פרייד. ווי א קליין קינד בין איך זייער א שוואכער. צווישן זעקס און אכט יאר ווער איך קראנק פון עפעס א שווערע קראנקהייט. איך מוז בלייבן אינדערהיים אין דער פינסטערניש. פון צייט צו צייט פיל איך אז א ציטערניש קומט אן, און דאן ווייס איך אז אן אטאק גרייט זיך אן. איך וויל רופן הילף, אבער מיין קול גייט נישט ארויס. ס'איז א קאשמאר. איך בלייב מער ווינציגער דריי חדשים אינדערהיים, אין בעט, אין דער פינסטערניש, און אלע טאג באקום איך אן איינשפריצונג. איין טאג, די חברים פון מיין טאטע, די אקטיארן, קומען אן מיך צו באזוכן, און זיי שרייבן אויף א פאפיר א רעפליק, און זיי גיבן עס מיר זאגנדיג, ווען דו וועסט פארענדיגן מיט דיין איינרעדעניש, וועסטו שפילן אין טעאטער. אויפן פאפיר איז געווען געשריבן א רעפליק. טאטע, איך בין הונגעריג, איך וויל עסן. ס'איז נישט אסאך, אבער ס'איז מיין ערשטע ראלע אין טעאטער. און אז איך בין שוין געזונט געווארן, שפיל איך טאקע אין דער פיעסע מיט מיין טאטן. אויף א צווייטער פיעסע, מוטער ערד, דארף ער אדורכגיין א פאבריק. איך קריך ארויף אויף זיין פלייצע און מיר גייען אריבער צוזאמען די בריק. ער שפילט א ראלע וואס פאסט אים גוט, עמעצער וואס עסט אסאך. ער עסט אויף דער בינע, און איך? איך האב ליב זיין שטימע. איך קוק אים דורך צוזאמען מיט זיינע חברים, זיי זענען אלע זייער גוטע אקטיארן, אבער מיין טאטע איז פארשטייט זיך דער בעסטער, ס'איז מיין טאטע. מיר האבן א גרויסע שטוב אין בוענאס איירעס. אין איין צימער איז דא איטשוס, א קוזין פון פוילן, א יתום. אין א צווייטן איז דא מענצאנאטע, אן איטאליענישער אומלעגאלער אימיגראנט. און נאכדעם איז דא דער פעטער שלמה. ער האט פארלוירן זיין פרוי און צוויי טעכטער אין א קאנצענטראציע לאגער. איך דארף זיין מער ווינציגער זיבן אדער אכט יאר אלט ווען ער קומט אן אין שטוב. ער ארבעט נישט, ער האט נישט קיין ממשות'דיגע פראפעסיע. זיין צימער גיט אויף א לאנגן קארידאר וואו מיינע ברידער און איך שפילן מיר פוסבאל. ווען איך גיי אדורך זיין צימער זעה איך דורך די שפאלטן אז ס'איז פינסטער אינעווייניג, און איך ווייס אז ער זיצט דארטן אין דער פינסטערניש. ער איז א מתבודד, ער עסט נישט, נאר הערינג. ס'איז זייער שווער צו האבן מיט אים א באציאונג. זייער א טרויעריגער מענטש, ער פארמאכט זיך מיט זיינע זכרונות. איך דאס וואס איך פארשטיי דעמאלט וועגן די זעקס מיליאן אומגעבראכטע אידן איז שווער נעפלדיג, זייער נעפלדיג. מ'ווייסט, מ'האט געהערט, אבער דאס לעבן גייט ווייטער אין ארגענטינע. ווי עס זאל נאר נישט זיין, מיר די קינדער ווילן לעבן אונזער לעבן. דער פעטער שלמה איז געבליבן אין ארגענטינע און איך ווייס נישט וואס עס איז געשען מיט אים. אין 1960 פארמאכט זיך דער טעאטער וואו מיין טאטע האט געארבעט. אין דעם יאר מאכן מיינע עלטערן א רייזע קיין ישראל און צוריקקומענדיג באשליסן זיי צו מאכן עליה. מיין ברודער דער בכור פארט אוועק דער ערשטער און גייט וואוינען אין א קיבוץ. און אין 1963 ווען איך בין זעכצן יאר אלט פאר איך אויך אהין צו זיין מיט אים. מיין רייזע אויף דער שיף דויערט א גאנצן מאנאט. איך קום אן אין חיפה ביינאכט און מען פירט מיך גלייך אין קיבוץ אריין. דער קיבוץ איז עפעס אויסערגעווענליך, ממש דער סאציאליסטישער חלום. אין קיבוץ עקזיסטירט נישט קיין געלט, די מיטגלידער פארמאגן נישט קיין געלט, מען באקומט א וואוינונג, מען באקומט צו עסן, מען וואשט די וועש, ס'איז דא א גרויסער צימער וואו מען עסט צוזאמען. זייער שנעל לערן איך זיך העברעאיש. מיט די אנדערע יונגע לייט וואוינען מיר אין א צריף, א באראק, וואס געפינט זיך אין די ראנדן פון קיבוץ. בייטאג ארבעט מען אין די פעלדער. דער קיבוץ, דאס קאמוניטארישע צוזאמענלעבן, דאס פאסט מיר זייער גוט. צוויי יאר בלייב איך אין קיבוץ איידער מיינע עלטערן קומען אן. ווען מיין טאטע קומט אן אין ישראל איז ער שוין אין א געוויסער עלטער און ער רעדט נישט קיין העברעאיש. ער האפט אז ער וועט ווידער געפינען דאס קולטורעלע לעבן וואס ער האט געהאט אין ארגענטינע. די אקטיארן, מאלער, זשורנאליסטן, א קולטורעלע אידישע וועלט מיט אירע ביבליאטעקן, קאנפערענצן, אלץ דאס דערווארט ער צו געפינען אין ישראל. מיינע עלטערן קענען זיך נישט צופאסן צום קיבוץ, און זייער גיך באשליסן זיי זיך אריבערצוציען. אין סעפטעמבער 1964 פארלאזן מיר דעם קיבוץ. אין דער צייט באשליס איך צו ווערן אן אקטיאר. איך ווייס נישט וואס מיין טאטע האט געטראכט וועגן דעם, ער האט זיך קיינמאל נישט אפגערופן. ביי ניינצן יאר אלט בין איך א יונגער אקטיאר אין דעם נאציאנאלן טעאטער הבימה, וואו איך שפיל אויף העברעאיש. איך ארבעט א צען יאר אין פארשידענע ישראל'דיגע טעאטערס. מיין טאטע האט געזוכט א טעאטער וואו צו שפילן, גיבן פאעזיע רעציטאלן, אבער ער איז אנגעקומען אין א לאנד וואס איז געווען פיינטליך צו זיין קולטור. דער אויסקלייב פון העברעאיש ווי די נאציאנאלע שפראך האט באגלייט די אנטוויקלונג פון דער ציוניסטישער באוועגונג און די שאפונג פון מדינת ישראל. און יידיש איז געווארן די שפראך פון די קרבנות, פון גלות, פֿון דער פֿאַרגאַנגענהייט, פֿאַרבאָטן אין מדינת-ישׂראל, וואָס מע דאַרף פֿאַרגעסן כּדי צו ווערן העברעער. אויסמעקן זײַן זכּרון, זײַן געוועזענע אידענטיטעט, צו ווערן נײַע מענטשן. דער אידעאַל אין יענער צײַט איז געווען אַ בלאָנדער יונגערמאַן, גרויס, מיט מוסקלען, בראָנז-קאָלירט פֿון דער זון, וועלכער קוקט אויפֿן האָריזאָנט האַלטנדיק אַ ביקס אין האַנט. די מדינה פֿלעגט דערמוטיקן די ערשט-אָנגעקומענע צו בײַטן זייערע פֿאַמיליע-נעמען און אָננעמען אַ העברעיִשן משפּחה-נאָמען. איינע פֿון מײַנע ברידער האָט געטוישט זײַן פֿאַמיליע-נאָמען. ער ווייסט נישט דעמאָלט די וויכטיקייט פֿון אַזאַ באַשלוס. עמיגרירנדיק אין ישראל, מיין טאטע האט זיך נישט דערווארט אויף דעם. ער האט עס זיך נישט געקענט פארשטעלן. מיין טאטע האט עס זייער שלעכט אויפגענומען. זייער זייער שלעכט. ער איז פון דעם קראנק געווארן. דאס האט אים דערהרגעט. כ'בין איבערגעצייגט דערפון. זיין טויט איז א גרויסער שאק פאר מיר. איך ווייס נישט ווי אזוי צו לעבן ווייטער אן אים. א דאנק אים בין איך ארויפגעגאנגען אויף דער בינע צום ערשטן מאל. ווען איך ווער דרייסיג יאר אלט באשליס איך צו ענדערן מיין לעבן. איך בין שוין נישט מער מצליח זיך צו אנטוויקלען אין די אינסטיטוציאנעלע טעאטערס אין ישראל. מען עצה'ט מיר איך זאל זיך פאראינטערעסירן אין זשאק לעקאק'ס פעדאגאגיע אין פאריז. איך שיק אריין מיין קאנדידאטור, איך ווער דארט אנגענומען, און אין אקטאבער 1976 גיי איך אריין אין דער שולע. די דאזיגע דערפארונג האט ממש איבערגעקערט מיין לעבן. עס האט אלץ געביטן. עס האט מיר גענומען יארן צו פארשטיין דאס וואס איך האב דארטן איבערגעלעבט. ביים סוף פונעם ערשטן יאר איז דא אן איבערגאנגס-עקזאמען. לעקאק גיט יעדן תלמיד א טעמע מיט וועלכער יעדער שילער דארף פארשטעלן א קליינטשיקע סצענע. מיר האבן דריי מאנאטן דאס צוצוגרייטן. ער גיט מיר די טעמע רירנדיק דעם בוים. איך הייב אן צו ארבעטן וועגן דעם מיט א חבר'טע פון דער שול, פרובירנדיג צו מאכן עפעס זייער סענטימענטאל, מיט זייער שטילער פאמעליכער פאנטאמימע, דער בוים, די פרוי. נו שוין, זייער שנעל פארשטיי איך אז דאס איז נישט דאס. ביים סוף שפיל איך א וואנדערנדיקער פארשער וואס שפאנט ארום אין א מדבר. ער זוכט עפעס דארטן אין מדבר. ער זוכט א בוים. ער ווייסט אז דער דאזיקער בוים געפינט זיך נאר אין דעם מדבר. דער פארשער זוכט דעם בוים וואס קיינער האט קיינמאל ניט געזען, און ער וועט זיין דער ערשטער עס צו אנטדעקן. און פּלוצעם, פֿון דער ווײַטנס, דערזעט ער אים. ער קומט אָן פֿאַרן בוים, ער איז אַנטציקט און ער זאָגט, פֿיקוס פּערפּענדיקולאַריקוס אוניקום. אוניקום. נישטא קיין אנדערער. דאס איז דער נאמען פונעם בוים. עס איז דער איינציגער וואס עקזיסטירט. און ער האט עס געפונען. אבער פלוצעם זעט ער אן אנדערן, א צווייטן בוים. איז ער דאך נישט קיין אוניקום אויב עס איז דא א צווייטער. און אזוי ארום זעט ער אן אנדערן און אן אנדערן, צוויי, דריי, פיר ביימער, איז נעמט ער ארויס א האק און האקט אראפ דעם צווייטן בוים און אלע אנדערע ביימער וואס ער האט אנטדעקט, און אזוי דורך בלייבט ער מיט זיין ערשטן אוניקום. אוניקום. צומארגנס האב איך א טרעפונג מיט לעקאקן אין זיין ביורא צו וויסן אויב ער נעמט מיך אן פארן צווייטן יאר. ביים שמועס מיט אים זאגט ער מיר, מעסיע גאלדוואסער, איר האט צוריק אנטדעקט דעם הומאר פון אידישן טעאטער. איך בלייב פארבלעפט, ווי אזוי ווייסט לעקאק וואס איז דא דאס א אידיש טעאטער הומאר? אז ס'איז דא בכלל א אידיש טעאטער? אז ס'איז געווען א אידיש טעאטער? לעקאק האט געהאט א פראנצויזיש-איטאליענישע קולטור, ער האט מיטגעארבעט מיט דזשארדזשא סטרעלער, מיט סארטארין, זיין טעאטער קולטור איז געווען די קאמעדיע דעלארטע און די ווייסע פראנצויזישע פאנטאמימע. פון וואנען האט ער געוואוסט וועגן אידיש? אידיש טעאטער? איך אליין האב אויך דאך פארגעסן דעם אידיש טעאטער. דאס איז געווען זייער שטארק, זייער זייער שטארק. ער האט מיך אסאך קריטיקירט בשעת דעם ערשטן יאר, אסאך. מעסיע גאלדוואסער, פארגעסט אז איר זענט אן אקטיאר. איך בין געווען אינגאנצן פארלוירן. א גרויסן ווילן געהאט, אבער בין נישט מצליח געווען. אבער מיט די פאר ווערטער האט ער מיך דערנענטערט צו מיין טאטן. מיט אט די פאר ווערטער. שוין ביים צווייטן יאר הייבט מען אן צו ארבעטן אויפן קלאון. דער קלאון איז שווער. געפערליך שווער. דער קלאון איז נישט קיין פערסאנאזש. געפינען דעם קלאון, דיין פערזענליכן קלאון, איז ווי געפינען זיך אליין. לעקאק'ס צוגאנג איז געווען ווי א אינערליכע פארשונג אין זיך. אזוי איז עס געווען פאר מיר. אסאך זענען מצליח אסאך גיכער פאר מיר. איך ווייס, אפשר נעמען זיי דאס לייכטער ווי איך. ווי עס זאל נאר נישט זיין, פיל איך זיך ווי א שטיק גארנישט. און אין דער גאנצער תקופה פונעם קלאון פיל איך דא אין ברוסט אזא מין קלעמעניש, איך ווייס נישט וואס דאס איז, עס איז מיר שווער צו אטעמען און עס טוט מיר וויי. און אלע נעכט חלום איך מיט מיין טאטן. איך חלום אז ער איז שוין זייער אלט, אז ער איז אין א שפיטאל, ווי ער איז עס טאקע געווען ביים סוף פון זיין לעבן. איך חלום אז מיין פאטער איז אין א שפיטאל, אז ער גוסס'ט, און עס איז שוין מאנאטן וואס איך האב אים פארגעסן, אז איך גיי אים ניט באזוכן. במשך פון דער גאנצער קלאון תקופה האב איך דעם זעלביגן חלום. איין טאג בשעת דער פויזע שמועס איך מיט דער גרופע פון די אויסלענדישע תלמידים אויף ענגליש. איך רעד ענגליש ווי איך קען, איך האב זיך שטענדיג געגעבן אן עצה. שלעכט. נאך דער פויזע זאגט מיר לעקאק, מעסיע גאלדוואסער, וואס ווילט איר אונז דערציילן? מיט דער נאז, מיט די קליידער פונעם קלאון וואס איך האב מיר אויסגעקליבן, הייב איך אן צו דערציילן, אזוי ווי איך ווייס נישט וואס צו טון, וועגן דעם שמועס וואס איך האב איצט געהאט מיט דער חברה, אויף ענגליש, און איך זע אז די חברה הייבן אן צו לאכן, אסאך. אז מען לאכט שוין גיי איך ווייטער. און אין דעם מאמענט הייב איך אן צו פארשטיין פארוואס זיי לאכן. זיי לאכן פונעם קליינטשיקן הויכשטאפלער וואס מיינט אז ער רעדט ענגליש, מיט זיין געפערליכן אקצענט, מיט זיין נישטיגן וואקאבולאר. דאס מאכט זיי לאכן. און אזוי האב איך געפונען מיין קלאון, און דער ווייטאג אין מיין ברוסט איז פארשוואונדן געווארן. און דעמאָלט האָב איך פֿאַרשטאַנען מײַן חלום מיטן טאַטן. איך האָב פֿאַרגעסן מײַן טאַטן. איך האָב פֿאַרגעסן מײַן טאַטן, וועלכער גוססט אין אַ שפּיטאָל, פּונקט ווי איך האָב פֿאַרגעסן מײַן טאַטעס קולטור. איך האָב פֿאַרגעסן ווער איך בין. לעקאָק האָט מיר געזאָגט, קוק אַ ביסעלע אויף צוריק, דו האָסט עפּעס פֿאַרגעסן דאָרטן. דאָס איז עס געווען דער חלום מיט מײַן פֿאָטער. דײַן טאַטן האָסטו פֿאַרגעסן דאָרטן. דאָרטן דאַרפֿסטו זוכן. דאָרטן. וווּ איז דאָס? עס איז אין מיר. לעקאָק האָט מיך צוריק פֿאַרבונדן צו מײַן טאַטן, צו זײַן קולטור, צו דעם וואָס איך טראָג אין זיך און וואָס איז מיר וויכטיק איבערצוגעבן אַנדערע. הײַנט מאַך איך ייִדיש טעאַטער פֿאַר דער ייִדישער קולטור. איך אַרבעט פֿאַר מײַן טאַטנס אָנדענק. איך בין דער הילכער פֿון עמעצן וואָס איז טויט און וואָס איז מײַן טאַטע. איך בין דער הילכער דורך וועלכן מיין טאטע'ס שטימע גייט אדורך. איך בין א קאנאל. איך בין נישט דער ציל. פארשטייט זיך, מיין לעבן הייבט זיך אן דא און וועט זיך פארענדיגן דא, נאר איך בין אויך א קאנאל דורך וועלכן מען טראגט עפעס איבער. איך בין א קאנאל. צום פארענדיגן וואלט איך געוואלט אייך דערציילן א חסידישע מעשה, זייער א באקאנטע. ווען דער בעל שם טוב האט געהאט פאר זיך א שווערע עבודה, פלעגט ער גיין צו א געוויסן ארט אין וואלד אויף התבודדות. דארטן פלעגט ער אנצינדן א פייער, זאגן א געוויסע תפילה, און ער האט געקענט אויספירן די ארבעט. שפעטער ווען זיין תלמיד דער מעזריטשער מגיד האט געדארפט אויספירן די זעלבע עבודה, איז ער געגאנגען צו דעם זעלבן ארט אין וואלד, אבער ער האט שוין געהאט פארגעסן פונקט ווי אנצוצינדן דאס פייער ווי דער בעל שם טוב האט עס געטאן, און ער האט געזאגט, איך קען מער נישט אנצינדן דאס פייער, אבער איך קען נאך אלץ זאגן די תפילה, און ער האט אויסגעפירט די עבודה. שפעטער ווען זיין תלמיד ר' משה לייב סאסובער האט געדארפט אויספירן די זעלבע עבודה, פלעגט ער גיין צו דעם זעלבן ארט אין וואלד, אבער נישט נאר האט ער פארגעסן ווי אנצוצינדן דאס פייער, די תפילה האט ער אויך געהאט פארגעסן, און ער האט געזאגט, איך קען מער נישט אנצינדן דאס פייער, און איך קען מער נישט די תפילה, אבער איך קען יא דאס ארט און דאס וועט מוזן סטייען. און עס האט טאקע געסטייעט. אבער ווען נאך א דור איז פארביי און ר' ישראל פון ריזשין האט געדארפט אויספירן די זעלבע עבודה, האט ער זיך אוועקגעזעצט אויף זיין גאלדענער שטול אין זיין פאלאץ און געזאגט, איך קען מער נישט אנצינדן דאס פייער, און איך קען מער נישט די תפילה, און איך קען אפילו נישט געפינען דאס ארט אין וואלד, אבער איך קען נאך אלץ דערציילן די מעשה, און דאס וועט מוזן סטייען, און עס האט טאקע געסטייעט. און די שטאלצקייט פון דעם צען יעריגן קינד געפינט זיך דא, שטענדיג דא ביי מיר. מיין טאטע דער שוישפילער וואס לייענט פאעמען וואס מען אפלאדירט, און די פרייד וואס ער פלעגט איבערגעבן. איך וואלט געוואלט איר זאלט איצט הערן זיין שטימע. דער גאַסן-פּויקער פֿון משה לייב האַלפּערן. זינגט דער פֿויגל פֿרײַ און פֿריילעך, ציטערט אויף זײַן טראָן דער מלך. ציטערן איז נישט כּדאַי, זינג איך ווי דער פֿויגל פֿרײַ און געשווינד ווי דער ווינט, טאַנץ איך הפֿקר, טאַנץ איך בלינד. גאַס אַרײַן און גאַס אַרױס, טאָ װעמען נאַרט עס? האַ-האַ-האַ-האַ-האַ-האַ! פֿאַר אַ קופּער גראָשן בלױז פּױק איך, אַז די פּױק זאָל פּלאַצן! און איך דזשינדזשין די טאצן און איך דריי זיך רונד ארום, דזשין דזשין דזשין, בום בום בום, דזשין בום. קומט א מיידל א מכשפה, צינדט זיך אן אין מיר א שריפה, נעם איך זיך נאך בילדער דרייען און איך פרעס צונויף די ציין און איך ברום, מיידל קום, גיב די הענט און נעם ארום, הייסער טאנץ זיך עסן צווייען, ס'האט אזא ווי דו א שלאנג, ער'ט פארלאזן מיך נישט לאנג, קרענקט דאס הארץ און פלאצט פאר וויי, פויק איך אז די פויק זאל פלאצן, און איך דזשינדזשין די טאצן, און איך דריי זיך רונד ארום, דזשין דזשין דזשין, בום בום בום, דזשין בום. לאכן קינדער לוסטיג מונטער, פאל איך נישט ביי זיך ארונטער, גיכער יונגען, פלינקער האפ, נאכאמאל א זעץ פון קאפ, נאך א שפיי, סיי ווי סיי, מיטן ווינט גייט אלץ פארביי. צוגעוואוינט צו אל דאס בייז, קנייפ איך א שטיק ברויט פון טאש, און איך זשלאקע פון פלאש, ברענט דאס בלוט און רינט דער שווייס, פויק איך אז די פויק זאל פלאצן, און איך דזשינדזשין די טאצן, און איך דריי זיך רונד ארום, דזשין דזשין דזשין, בום בום בום, דזשין בום. אט אזוי זיך דורכגעריסן, דורכגעריסן און דורכגעביסן, מיטן קאפ ווי דורך דער וואנט, מיט די ציין האק דעם שטיין, האק דעם שטיין און בלייב אליין, הונט און שלעפער, לומפ און ווינט, הפקר, הפקר דורך דער פרעמד, האב איך נישט קיין ראק קיין העמד, האב איך נישט קיין ווייב קיין קינד, פויק איך אז די פויק זאל פלאצן, און איך דזשינדזשין די טאצן, און איך דריי זיך רונד ארום, דזשין דזשין דזשין, בום בום בום, דזשין.